call me broke, but promoters know I'm paid. My time be expensive, it go up by the hour and my pocket's fat. Plus I pull hoes like Albert. Welcome to Austin, this is where it goes down. Always and Somos Porter, estamos aquí en South by Southwest. Venimos a hacer un trío de presentaciones por acá. El South by Southwest es un festival muy colorido, muy abierto, mucha gente caminando en diferentes lugares, muy buen ambiente, gente muy guapa. Es un festival diferente para nosotros, que estamos acostumbrados a los masivos, encerrados con 2 o 3 escenarios. Pues aquí está toda la ciudad, todo el centro vivo, ¿no? Conjugados. Yo creo que es, como decía Fer, desacostumbrarte a un escenario con una gran producción, es llegar, te conectas de volada y das lo mejor de ti en 30 minutos, ¿no? Entonces está padre, ¿no? Es como venir a conectarte con músicos de todo el mundo, ¿no? Y siento que eso te abre puertas, ¿no? Eso es importante para nosotros. Pues es algo bien diferente a todo lo que uno puede pensar antes de venir. Entras a un bar y hay gente, entras al otro y hay otra banda, entras a otro y hay otra banda, o sea, hay miles y miles de artistas y como que esa dinámica pues permite otro tipo de cosas, ¿no? La fiesta y así. Ahorita estamos en la etapa de composición de nuestro nuevo álbum. Se va a llamar Moctezuma. A principios de abril empezamos ya a grabarlo y en la ciudad de Guadalajara, en México. Muy contentos de que sigamos con este apoyo, la gente espera el nuevo disco, ya canta las nuevas, ya se sabe todo a la par y pues estamos muy contentos. Yo creo que mucho va en función de la sintonía en frecuencia a la hora de estar tocando, ¿sabes? O sea, es como nuestro medio de comunicación, ¿no? Es la música, nos une y ya, ¿no? Sí, o sea. Y también el amor a lo que hacemos, yo creo, porque yo no me veo haciendo otra cosa, pues. Es una necesidad, un gusto, un amor por estar ahí arriba. Entonces yo creo eso también mantiene a Porter, ¿no? Que a todos nos encanta hacer esto y ya. Estamos en el South by Southwest, gracias a Vance, ¿no? Que nos trajo acá su showcase. Un saludo a Telehit. Chido. South by Southwest, live music, free shows, totally awesome. Meet a bunch of new bands, it's great. People aren't too drunk yet, just wait a few hours, it'll be getting nice out here. Women everywhere. Everything is better in Texas. South by Southwest, para quienes no sepan, tiene 3 semanas. Tiene la semana de interactivo, la semana de música y la semana de cine. Obviamente, donde estamos nosotros es en la semana de música. Se lleva a cabo en un circuito dentro de Austin, donde varios bares son tomados por marcas, por blogs, por disqueras, y lo que vale la pena es justo eso, o sea, que también vengas a ver a bandas que no conoces, que no entiendes, que ni el nombre has escuchado en blogs, y que estés dispuesta a abrir los oídos y ver qué te sorprende. Yo que siempre estoy al mando, mi cuerpo infectado me hace ceder. Tratamos de hacer un mix con la gente de South by
que fuera muy propositivo, que no fuera únicamente de un género. Tratamos de mezclarlo bastante y creo que hicimos un muy buen trabajo. Por ejemplo, en el Showcase de Bands México es un gran honor poder contar con la presencia, por ejemplo, de Eli Guerra. Es la segunda vez que participamos en el South by Southwest. Me parece que la primera vez ocurrió en el 2003 y ahora 11 años después aterrizamos de nuevo en tierras tejanas. Tierras como alternativas, pero también súper amables, porque resulta que la gente viene a escuchar, entonces la gente viene abierta y viene deseando conocer propuestas nuevas, y sin duda nosotros traemos una propuesta nueva. Venimos a presentar nuestro show El Origen, que es una realmente gala piano y voz, y decimos gala porque sentimos que es un momento íntimo, que es un momento elegante, que es un momento musical que tiene una trascendencia diferente, y nos encanta que nos inviten en un formato tan simple pero al mismo tiempo pues tan diferente en este súper alternativo escenario del South by Southwest. Es increíble y eso nunca miente. Tengo la fortuna de seguir disfrutando de cantar lo que he escrito, a pesar de que lo hago desde los 15 años, ¿no? Hay canciones que sigo cantando y digo, wow, estoy cantando una canción que escribí a los 16 años y lo sigo disfrutando, me parece increíble. Pero sí existe mucho temor cuando empiezas a escribir un nuevo disco, cuando empiezas a escribir nueva música. Yo sí me enfrento a temores de inseguridad, de pensar que no voy a poder superar el trabajo anterior, o de que quizá debo parar, y todo eso sí, es recurrente, es jodido, pero es increíble también, porque es lo que te permite realmente crear. Por lo general, cuando empiezo a sentir mucha confusión o angustia o desesperación, entiendo, necesito escribir, necesito hacer música. Es un poco un referente extremo, ¿no? A mí me encantaría ser más normal, pero bueno, a algunos nos toca atravesar caminos sinuosos con tal de hacer lo que nos gusta. Nosotros somos Paos, somos de Portugal, Lisboa, y estamos tocando en South by Southwest. Pues hay mucha gente bonita, mucha gente que le gusta la música, y eso no podemos pedir más lo que eso, ¿no? Dos baterías, sintetizadores, bajo, guitarra, todos cantamos. Es un rock para bailar, sí, con mucha gana. Sí, y es rock, pero todos nosotros tendremos muchas influencias. Es que Portugal es un país que tiene una mezcla muy grande de gente de África, de todas partes de Portugal también. Entonces es un sitio muy bueno para oír muchas cosas diferentes, y entonces es rock pero influenciado por un montón de cosas y de música que es buena para bailar. Tiene que ver. Es un momento muy bueno. Vamos a lanzar, a editar un álbum en final de abril. El segundo álbum. En Portugal saliera por Universal, y en Europa por el sello del Primavera, que es un sello que Primavera Sound de Barcelona ha creado, y con distribución de Pías. Y en México aún no está nada concretado, por eso si a alguien le guste, ya sabe, hablar con el sello.
somos Paus de Lisboa y estamos en South by Southwest y un saludo a Telehit. Thank you everyone. Thank you, Henry. We're Paus from Portugal. Estar acá en Austin, no, para nosotros en este festival tan importante es una gloria, ¿no? Es un desafío también porque sabemos que hay mucha gente que capaz no te conoce, pero lo loco fue que aparte de lo bueno, que toda la gente que iba llegando no se iba a nadie. Es una situación como que copa la ciudad, ¿no? Si de pronto las calles están cortadas y caminás durante cuadras en donde hay distintos bares, distintos lugares para tocar y tal vez entras en uno como el que estuvimos tocando recién nosotros y hay 3 escenarios, ¿no? Dispuestos en diferentes rincones y bueno, todos tocando, todos diferentes bandas tocando y diferente público y la gente que se va moviendo, la verdad que se respira como eso, música, arte en general. Buenísimo. Ya lo sabes, ahora me imploras. Después que respeto de mi te implora. Te digo y te repito, conmigo no te metas. Que está creciendo alrededor del planeta. Abarajame la bañera. Abarajame la bañera, nena. Abarajame la bañera. Creo que no estamos siempre de acuerdo con el mismo camino y eso está bueno también porque traemos, algunas veces unimos caminos diferentes, no es como que vamos haciendo ¿no? Y vamos llegando a lugares en común pero con sabores diferentes, ¿no? Cada uno trae su propia modo de ver las cosas y eso es lo que genera en la banda también una excitación, ¿no? Y somos músicos, somos eso, somos música. Llegamos al final de este gran programa, espero que todos ustedes en su casa lo hayan disfrutado como yo lo disfruté una vez más, así que nos vemos hasta el próximo especial Telehit. Looking for trouble, you come to the right place, baby. Pleito busca pleito, now what's up in your face? Now créeme, a gritos pídelo de frente y date por servido lo que pide el cliente. It's a motherfucker.